ntshe nws muaj me me cov os. Li no yog. Ces tus no ho los ne, ob tug no mas yog ua tus no loob os, thiab tus no ne, ho ua nkawd loo thiab yog. Ua tus no loo, tus no loo. Ho tus no mas los ua tau 10 xyoo. Tus no mas ua ntev kawg thiab yog. Tus no mas hais dua tus no zoo heev os. Thiab tus no mas neeg tham tham ma das ne. Tus no ua cob kheem, tus no ua loob. Ces koj kuj cim tau kas kuv yog tus no ne. Cov no ces kuv puav leej nrog lawv thaij duab. Koj nrog lawv thaij duab. Laj cas tus no los ua 10 xyoo ces, ob tug no ua 10 xyoo ces muab rau tus no. Tus no ua tau 5 xyoos tus no so nws. Tus no ua tau 5 xyoos ces poj npav nws poob nws. Poj npav ces poob lawm. Tam sim no ces lawv muab rau tus no. Tus no ua. Tam sim no ces tus no los ua. Peb nce tsev tshiab ces nws thiaj tuaj zaum tim lub rooj peb zaum na ne. Yog, yog. Mas tus no mas tam sim no lawv rho thiab. Lawv muaj ib tug los pauv tshiab tshiab nim no, tus los twb tsis tau tawm rau pej xeem pom li os. Txog ntua ces los mus yuav pos npav xab phas nim no xwb os. Ho yawg nas nyub lab thab muaj ntis tuaj xyuas peb, tuaj xyuas peb zaum. Peb mus tos txais yawg tuaj xyuas peb zaum. Yawg xeem Tham Ma Voos laj nyaj ntawd. Ces tus no ces yog txiv toog ne. Tus no kuv tus txiv ntxawm nrab uas tuag lawm ne, tus no ne. Tus no ces tos txais. Kuv ces thiaj tus pheej nrog yawg ua ke no thiab cob kheem nruab nrab ho wb peb ua ke mus no. Ho cov no ces cov nais thab ham nais tas luaj tag nrho na. Tag nrho tib si nyob rau ze thaj tsam no li mas yog. Ces tias lawv puav leej yus puav leej xab nib xab noom lawv kuv hais koj, peb los nyob no mas tus twg los ua nom mas kuv yuav tsum nrog ua phooj ywg, ua phooj ywg, qhov koj yog qhov tseem ceeb, qhov koj yog, qhov koj yog, qhov koj yog qhov yus ua no, lub liam uas lawv tias pab thas pas thev muab es ua li hais ntawd hais tias lub liam loj kawg nkaus los mas, muaj tus duab nyob nrad ces yog zaum no yog mob na. Ho qhov no ces pab thas pas thev tuaj xyuas peb, pas thev tuaj xyuas peb zaum. Hais tias yus lub zos, lub zos muaj koob nrov npe ua noj ua haus no los mas ces leej twg tuaj los yuav tsum nkag zos xwb los mas. Ces tus no ces pab thas xab phas nkag peb zaum. Tag nrho cov no yog hlob no mas cov uas lub hom xab mus uas nim no muaj koob nrov npe nyob rau teb chaws Luam Nab Thas no na, qhov no na. Ces yog ib tug nyob rau hauv no, yog ib tug hlob nyob rau hauv no uas tej nom tej tswv hwm thiab poog tau, ces hlob lawv yog ua cov thawj cov coj nyob rau hauv no na. Hlob lub hom xab mus yog lub no, ces nyob hauv yawg tsev kiag, ces hnub no kuv los ces hlob thib ab thib npas li no qhia rau kuv na.